May na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga barata maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB. Sa mga barata ngunyan para sa aga. Nagpo ng magugpa sa bagong Bicol International Airport sa Barangay Alubo, Daraga Albay ang mga domestic flight kan local air carrier sa nasyon. Alay sa Ninoy Aquino International Airport, nakapagatod na nin mga pasahero ang Philippine Airlines asin Cebu Pacific sa nasabing bagong international airport sa Daraga Albay. Pigdala umaman ang direktang paglanding sa Bicol International Airport ka nagkaparapang international flight halay sa iba-ibang nasyon sa mga masunod na bulan. 2 milyon na mga pasaheros ang tiglalauman na maakomodar kada taon sa bagong aeropuerto digdi sa Albay. Sinabi ni Vice Presidente Leni Robredo na dainan niya ipapadagos ang unity talk sa kapwa niya aspirante para presidente sa masunod na eleksyon sa pagsasabi na siya nakatutok na unyan sa suporta kan mga namamanwaan. Siyang sinabi na mantinidong bukas ang sa indang linya ang sinariyala sa raon niya na sararoan mga namamanwaan para suportahan siya. Idinadagpa pa man ni Robredo na siya nagkaigwa talaga nin esfersos alagad, di talaga pwedeng magkaigwa nin unidad dahilan ta may mga bagay na daisinda nagkasundo. Siyang tinawanin doon na sindaan tunay o sindaan tunay na oposisyon. Naka-alerto na ang Philippine National Police sa posibleng maging epekto kan bagyong Maring sa nasyon. Sigun kay PNP Chief General Guillermo Eliazar na nakamonitor na ang regional offices kan PNP, partikular sa Eastern Visayas para asistiran ang gobyerno lokal sa posibleng evacuation sa mga residentes na nasa flood-prone, asin landslide-prone areas. Pipabantayan man ni Eliazar ang nirokan bagyo para mapaghandaan ang posibilidad na efekto kini sa danyos. Enot nang nagpatanid ang Department of Interior and Local Government sa mga residentes sa 2,433 na lugar sa Eastern Visayas sa pagbaha asin pagrasay nin daga. Sinabi ni Vice Presidente Leni Robredo na ang pagdalaga niya bilang independent presidential candidate sa masunod na eleksyon iyon symbolic way na maipahilingan inclusivity. Iniyan sa iyang pahayag matapos mag-ampang sa media kaiba si Senadora Kiko Pangilinan na iyon kandidato para Vice Presidente. Siya sinabi na daiman siya nagdimitir sa Partido Liberal lamantangan pagiging independent candidate, iyon pagbukas sa pakikipag-alyansa sa mga partido kung kaya padago sindang makikipag-oron sa iba para mas mapakusog ang sa indang linyada. Puminakol na sa 31.7 milyones pesos ang iwinalat na danyos kan bagyong Lani sa sektor kan agrikultura sa nasyon. Base sa listahan kan Department of Agriculture, Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, maabot sa 1,953 na paraoma ang napiktaran kan bagyo mantang nasa 2,884 hektaryas kan agricultural lands ano danyaran sa Western Visayas. Dalang kini, puminakol na sa 1,377 metriko toneladas nin paroy anawara sa produksyon kan mga paraoma. Padagos man ang assessment asin validation kan regional field offices kan Department of Agriculture sa agri-fisheries sector. Dagdag na barata ali dyan sa luwa si Luwens Barsana. Luwens kamen. Tarong elehadong oposyan ang inumaan kan ibang mga kapitanos di barangay sa Ciudad Legazpi pagkatapos na aligadong magkaharambugan ini kan mga bitunsang kataramon na anda ima suporta aligado sa grupo ni Alcalde Noel Rosal kung makaluwas pa na ina makakalaog sa City Hall. Ini pagkatapos naman utarang kan DCGB News na Kapitan ni Casio Barrios kan Barangay Puro, Kapitan BJ Ariola, asin Kapitan Lito Martinez kan Barangay San Roque, nagpahayag na papamadahan ninda o kaya pakaraw sa indang pinagtaram ang opisyal na ini
dahil sa aligadong nahambugan sinda, tamili pa ko sinda sa suno kan presenting administrasyon sa lado kan politika. Sigun sa mga opisyal na ini, dapat maging mature na dapat ang gabos na ang kada saro igwanin mga choices ang mga tao sa pagpili kung si Isay ang sa indang napupusuan bako na mapadikta sa kung Isay man ang ilihiyat ng opisyal na ini na videohan at tinipino sa Facebook anda imasabutan kung pakaraw seryoso ang tataramang ka ini na oras na manggana sa liwat ang presenting administrasyon sa Legazpi dahil na makakapasirig sa City Hall ang mga kapitan na nagsuporta sa ibong grupo, sa ibong nalado dahil pa nagkataon ng pahayag ilihilong opisyal na ini. Atin bukas ang DCTV News para ipaliwanag niya ang nasampitan ng isyu na ipinagkakauyab sa iya kan mga nasampitan ng kapitan. Mga dagdag na bareta, ako po si LDD. Puminalag si dating Senador Antonio Trillanes matapos apodon ni Alcalde Isko Moreno kan Manila si Vice Presidente Leni Robredo na sarong fake leader. Sigun kay Trillanes, nagdalos na ang totoong kolor ni Moreno pag-abot sa isyu kan politika. Banat kan dating Senador, gabos na ipinapiling ni Moreno na batikos sa presenting administrasyon bako totoo dahil poon pa sana dahil man siya naging oposisyon o administrasyon. Sinabi man na nareparo man na propaganda man sana ang ipigtatapo kay Robredo lalo na magkalaban sinda sa presidential election. Enot ang binatikos ni Isko ang naging pahayag ni Robredo na bukas siyang makipagtabangan sa ibang partido para labanan ang pambato kan Duterte administration sa 2022 election. Tinawan ni doon kan alkalde kan Manila na daing poder si Robredo para sa sarong unity talk lalo na tadaiman kay ni nabibiyo ang sa iyang sadiring partido. Sinabi ni Vice Presidente Leni Robredo na ang paninindugan ni Alcalde Isko Moreno kan Manila sa pamilya Marcos iyon nagbusol sa iyan na labanan lugod ng alkalde sa masunod na eleksyon. Ini matapos sabihon ni Moreno na ang pamilya ni Marcos dapat awanin tsansa na patunayan ang sadiri asin makabangon sa mga nakumitir na kasalan kan martial law. Sa iyang sinabi na para sa iya, igwanin mga non-negotiable asin ang mga Marcos sa non-negotiable para sa iya. Di naman siya nagtaunin ibang detalyes manunungod sa siring na bagay. Dahil tutugutan kan Commission on Election na magsalida ng partido politikal at mga nagkapagsumiter na ng Certificate of Candidacy. Inatinawan ni doon ni COMELEC spokesman James Jimenez na pwedeng magsalida ng partido politikal ang sarong kandidato lalo na tatapos na ang filing kan Certificate of Candidacy. Paliwanag pa ni Jimenez na kay puan i-withdraw kan kandidato ang sa iyong Certificate of Nomination and Acceptance o CONA sa dating partido asin magsumiter ng panabagong CONA sa COMELEC. Alagad dahil tapos na ang pagsumiter ng COC na may CONA ang tatawanan ng atensyon iyang substitution sa good sa Nobyembre 15. Sinabi ng duwang political science professors na ang survey ratings ni Vice Presidente Leni Robredo posibleng mag-angat pa kasunod kan pagsumitir kaininin kandidatura para sa presidente sa masunod na eleksyon. Sa Septyembre 6 hasta 11 nga Pulse Asia Survey, ikaanom si Robredo sa 12 nga probable presidential candidates kung saan siya nakakuanin 8%. Sinabi ni UP Political Science Professor Jean Dranco na siya naniniwala na mas makusog ang grado ni Robredo kasunod kan deklarasyon kaini na maglaban sa 2022 election. Sinabi man ni Professor Edna Co na daiman siya naglalaom na maangat sa survey dahil day pa man ini nagdeklarar kan sa iyang plano alagad magiging iba na ngunyan ang sitwasyon. Pupunana kan Commission on Election ang pagdangog para maaraman ang tunay o lehitimong PDP Laban faction. Sigun kay COMELEC Chair Sheriff Abbas na pwedeng puunan ang pagdangog sa masunod na simana lalo na may kasimbagan ang kampo kan Pimentel Pacquiao Wing na sa isinumiter na petisyon kan Cosi Wing. Magagarumduman, nag-file petition ang PDP Laban faction na pinanginutan ni The Energy Secretary Alfonso Cosi kung saan pipadeklarar na illegal representative sinda
Senador Manny Pacquiao, asin Senador o kaya Coco Pimentel, nanindugan man ang grupo ni Pacquiao na sinda ang lehitimong PDP Laban Group. Inilatag kan Interagency Task Force ang bagong testing as in quarantine protocols para sa mga maabot na pasaheros hali sa ibang nasyon na maghahali sa green as in yellow list as nin mga nasyon, teritoryo as in jurisdiction na poon kasuhapon. Ang mga fully vaccinated individuals na hali sa green o yellow list dapat na magpairaram na sa facility-based quarantine sa koda sa makaluwas ana sa indang negative RT-PCR na kinuha sa ika-5 aldaw. Kipuhan man na magpairaram ang mga ini sa home quarantine sa god sa ika-10 aldaw. Nagpagarumdum sa publiko si Balanga Bishop Ruperto Santos kasabay kan paharani ng pagkondukta ng 2022 national election. Sigun kay Santos, dapat maging matali ang publiko sa pagboto asin gamiton in tama ang sendang konsensya para magpili nin masunod na lider ka nasyon. Nakasalalay man sa desisyon kan mga Pilipino ang kaluluwasan kan Pilipinas sa mga masunod na taon. Kaya dahil dapat gibuhon na ura-urada ang desisyon. Kasabay man kini hinagad pa kan obispo sa publiko na pilion ang politikong nagtutubod o sa buot asin makusog ang pagtubod sa mahal na Diyos. Sa pagtapos kan aldaw nin pagsumiter kan Certificate of Candidacy asin Certificate of Nomination and Acceptance kasuod ma ang numero kan mga kandidatong nagsumiter ng kandidatura iyo ang 97 na presidentiable, 29 vice presidentiable, 176 na senatoriable, asin 270 party list nominees. Sinabi kan Department of Health na maabot sa 5,000 na mga healthcare workers ang habo na magkaigwan ng booster shots kundi ng rekomendasyon hali sa mga eksperto. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang DOH nagkondukta ng survey sa 10,525 na mga respondents poon kan September 15 hasta 21 asin hinapot kung gusto ng booster shots, nagluwas na 50% ang nagsimbag na daisinda magkakaigwa ng booster shot kung daiwan ng rekomendasyon ang mga eksperto. Idinadag pa man niya na talagang pigtutubudan na pamangiraray ang siyensya asin ebidensya kan mga healthcare workers. Gadana sa edad na 57 anyo si Commission on Human Rights Chair Jose Luis Chito Gascon. Pagkonfirmar kan tugang kay sa sarong Facebook post dakol ang pinag-agian na laban sa salud ni Gascon. Pero sa COVID-19 ini nadaog si Gascon ibinugtag sa CHR kan 2015 sa panahon ni defuntong presidente Ninoy Aquino asin naabot sa 3 dekada nang nagtatabang sa paghahanap ng justisya kay banan ang issue sa extrajudicial killing. Nagpahayag man ni pakikidumamay sa pamilya kanawalat na ni Gascon si Attorney Chodorte, dating spokesperson kan Supreme Court, asin binansagan ini a giant for human rights. Para kete, nakidumamamay ang pamilya kan dating CHR Chair ang Federation of Free Workers sa pagnganot kan presidente kani na si Sani Matula. 516 katao sa 20.3 milyones na fully vaccinated ng Pinoy ang nagaigwa pa ng COVID-19. Sinabi ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo na ang 516 katao na patunay na positibo matapos ang sobra sa 14 diyas na makumpleto ang rekomendadong doses ng bakuna. Sa iyang ipiniliwanag na hababa nin marhay kumpara sa general population. Idinadagdag pa man ni Domingo na 14 sa nasabing bilang ang nagadaan dahilan sa COVID-19. Sa iyang tinawanin doon na ang mga nagadaan kadaklan mga senior citizens as siniguanin comorbidities. Nagpaabot man ng mensahe ang nagkaparapang politikos asing grupo sa pagkagadan ni CHR Chair Jose Luis Chito Gascon.
Sigun sa tugang kini sa edad na 57 anyos na maaram na ang CHR chair dahil sa COVID-19. Minsay ni Vice Presidente Leni Robredo, nakikidumamay siya sa bilog na lado kan mga nagdedepensa sa diretsong pantawo sa nasyon para sa asin makatalingkas o matalingkas na syudad. Inumaman kini si Gascon na perming nangangenot sa mga marcha laban sa diktadura kan adal pa sana si Vice Presidente Robredo sa University of the Philippines. Apera sa Vice Presidente, namundo man ni marahay si Bayan Secretary General Renato Reyes sa pagkagadan kan matibay na human rights advocate asin siniguro na hanap-hanapo nini kan mga nangangaipon ni justisya sa Pilipinas. Mantang para man sa CHR dakulang kawaran ni si Gascon sa indang lado dahil sa ibang klaseng liderato kini. Siniguro man kan komisyon na magpapadagos ang mga advokasya kini sa katauhan ni Commissioner Karen Gomez Dumpit bilang officer in charge. Ipapairarom sa 7 aldaw na quarantine period ang mga persona na kumpletong bakunado kana naging close contact ang mga ini o kung naging close contact ang mga ini sa COVID-19 patients. Sinabi kan Interagency Task Force Against COVID-19 na iniya napapalaman sa IATF Resolution 142 mantang applicable man ini sa mga asymptomatic, fully vaccinated mantang o fully vaccinated mantang an may mga sintomas dapat magpabulong. Tipuhan man na mag-ibon RT-PCR test makaagianan 5 aldaw na makasalang o makasalak ang fully vaccinated sa pigsasahutan o positibong persona na tinamaan kan virus. Yan mga tugang detalles kay mga bareta ang unyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Sa pag-arakan mga pagriba, manito tanya sa lado teknikal. Kami po nagatudkan bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako mo po si Edwin Terrell na nagsasabing mabalos kasi ano bagantabay. Kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino ang generic